Tebda ass n lḥedd yiwet n tejmilt i umaray Kateb Yasin ara idumen sin wussan, ass n lḥedd d wass n letnin, i d-ihegga uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Tajmilt-agi iwumi semman Kateb Yasin d wakal n lejdud, tebda s yiwet n tefsirt neɣ l'exposition n ttṣawer d tewriqin ineɣmasen d tektubin n Kateb Yasin akk d tid i d-uran fell-as. Deg wahil n tejmilt-agi, tella yiwet n temlilit d wid yessnen Kateb Yasin akked twacult-is, wara d-tebɛen sin isaragen neɣ les conférences n sin iselmaden n tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Akken ara d-yili diɣen ass n letnin yiwen usarag d uneɣmas d umaray Buzyan Ben Ɛacur, wara d-tetbeɛ yiwet n temlilit s ccna d terbaɛt yettwassnen iwumi qqaren Ddebza. Kateb Yasin ilulen deg useggas 1926 i Galma, yella d ameɣnas u d aneɣmas uqbel ad yuɣal d amaray. Yettwassen s waṭas s tektubt i d-yessufeɣ deg useggas 1956, iwumi isemma Neǧma, akken d-issufeɣ tiktubin nniḍen akk d waṭas n tceqqufin. Yemmut ass n 28 Tubeṛ 1989 i Grenoble, u yenḍel i tmeqbert lɛaliya i temdint n Lezzayer. Ad d-nernu kan ad d-nini, ula d axxam umezgun i yewwin isem-is i temdint n Tizi Wezzu, ihegga-d yiwen wahil ilmend n tejmilt-agi, ideg ara d-ilint aṭas n tceqqufin. Ahil-agi, semman-as Ussan n yidles d umezgun ilemẓiyen, akka t-id-tettwalim. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.